Señoresnan, ata un notisia alentador aki. Kaminda awor ei nos a kaba di ta den un setting ku bastante hende huntu ku meneer Tom Senf ku a bin fe Hulanda spesialmente pa nos wak den e ramo di enseñansa ku nos por trese e enseñansa di fishi bek kaminda pueblo ta pidiendo esaki hopi tempu kaba, enseñansa di fishi moda ku nos mes por traha nos mes hendenan ku nos no tin mester di laga bisa estranhero bin traha kinanan ku e yori ku nos mes muchanan por haña un opleiding. Anto nos tin awor ei un nos ta tin un setting di brainstorming ku hopi kontratista, hendenan di laga bisa di enseñansa, laga bisa konseheronan kaminda nos a kuminsá riba e trayekto pa bosnan sa ke men pueblo keda pendiente pasobra nos ta riba e trayekto ku nos ta bini ku enseñansa di fishi. Awor aki nos ta bezig ta preparando tur kos i tur hende ku por duna un granito aserka, mi ta kere nan ta wèlkòm, pasobra ainda nos ta den e prele beginfase, manera mi a kaba nan ta bisa, ku tur hende por duna un eigenlijk un sopòrt na e lokual ku nos ta bezig kuné. E proyekto ku nos ta bezig kuné aki, nos sa ku ta un kos bon, nos muchanan lo bai haña trabou i bo ta mete yori skolnan, e yori ta traha poko. Mucha studiantenan ku por drenta den merkado laboral mesora kaminda nan por yega traha. Entre nos mester un par di brainstorming mas, esnan ku por ku ke duna un helping hand den esaki, nan ta wèlkòm. So nos ta habrí pa nos risibí tur hende, tur yu Kòrsou ku ke ku ta kritiká sierto kosnan di enseñansa, nan ta wèlkòm pa nos por drecha kalidat di nos enseñansa. Esei nos ta riba dje awor aki.